Uduse Albion. Tere taas, head Uduse Albioni vaatajad, kuulajad. Inglismaal on jalgpalli mängitud mehiselt, aga liigamäng üldse mitte. See meid muidugi ei sega, sellepärast, et FA Cup ehk Inglismaa karikas on ka ülimalt tähtis. Mõne jaoks võib olla vaata, et kõige tähtsam karikas üleüldse maailmas, mida välja mängitakse. Inglismaa aga... kõige vanem karikas. Inglismaa kõige vanem karikas, just, ütleb Järvela. Kangur ütleb, et räägime FA Cupist, räägime natukene sellega seoses Londonist. Ja räägime natukene Kylian Mbappest ka veel. Aga FA Cupiga, noh, tegelikult seda, mida kõik ootavad, ehk kapsetti, ehk siis keeleoskajad said juba aru ilmselt kokku pandud sõna kapp ja upset, ehk siis karika üllatus. No seda ei olnud ainukene selline vinge tulemus, ainus konkurents jäänud kuuenda liiga klubi. Maidstone United võitis kolmandal liigatasemel asuvat Stevenage. Selline oluline teadaanne siia saate algusesse, ehk siis noh jah, kolm liigataset on ikka vahe nagu ja, ei, no, ka... ja Maidstone pangu edasi, nad nüüd ootavad pöildad peas mingisugust Premier League klubi endale järgmise ringi loosiga. Vaatasin, lisaks on veel üks paar, kus on kokku sattunud neljanda ja viienda liiga meeskond, see läks minu mõelest kordusmängu peale. Kuulus Wrexham, kes mängib League 2s, sai võidu. Et nemad hoiavad siis seda neljanda liiga tugevuselt neljanda liiga lippu kõrgel ja siis on paaril League One klubil veel võimalus. Vaatasin, et tegelikult 32 hulka, kui nüüd kordusmängega vaadata, maksimaalselt saab sinna jääda altpoolt esiliigat alles veel 7 klubi ja minimaalselt kõige halvemal juhul, kui nüüd kordusmängud lähevad ka nii, et kõvem meeskond võidab ikkagi lõpuks, siis jääb 3. Ehk et seda on tegelikult ikka päris vähe ja seda see nüüd ikkagi näitas minu mõelest see nädalavahetus, et esiteks tundus mulle, et päris paljud klubid võtsid seda koosseisu mõttes üllatavalt tõsiselt. Ja noh, eks seal oli ka klubisid, kellel on vaja nagu tõestada 1,2 ja päris paljud klubid ikkagi ka panid nagu klassivahe päris selgelt maksma kus juures, tegid seda nii Premier League klubid kui ka Inglisma esiliiga klubid madalamate liigade vastu. No ja, aga noh, ega neid madalamaid liigade satse ju väga palju ei saagi puht matemaatiliselt olla, sellepärast seda küll. Kolmandas ringis, kui liituvad Premier League ja Championshipi klubid, see 44 satsi tuleb sealt ja 20 ainult on ju varasemast võistlusest veel alles konkurentsis. Aga subjektiivne tunne nagu ütleb, et kas või neid League One meeskondi, noh, et neid on nagu ikka kuskilt, nad on sealt läbi pressinud, et praegu seal päris paljud siit pähe ka. Sõltu loosist ka, et kas nad lahevad oma vahel kokku või mitte. Ja. Et see kolmanda ringi loos määrab ka seda. Aga noh, selle Maidstone'i jutt, see on muidugi vahva, kuuenda liiga sats jõuab 32 sekka, see on neile suur asi ja noh, tõesti nad tahavad Premier League satsi soovitavalt võõrsil, sellepärast, et Inglismaa karika võistlustel kehtib reegel, et pileti tulu tehakse klubide vahel pooleks sõltumata staadionist. Kus juures minu meest vahel on ka kõrgema klubi nagu teinud sellise sümpaatse žesti, nagu, et annab rohkem isegi. Et, no, ei, sõltu, jah, võibolla, aga igatahes, et kui Maidstone United satub näiteks mängima Old Traffordile, siis noh, see on selle klubi jaoks, vaatad, no väga arvestatav osa eelarvest saadakse kohe täis selle pileti tuluga, mis seal teinud. Kusjuures peatreener George Lokobi, võibolla mõni mäletab seda nime veel, temal on selge soov, tema tahab Wolverhamptonit. Ei taha üldse mingit glamuuriklubi, vaid tema tahab Wolvesi, võibolla tunnetab ka natuke, et äkki seal saab veel üllatada isegi. Aga isiklikult sidem, et kuna ta on seal mänginud kunagi ise, siis seetõttu selline soov. Ja. Aga tõesti oli näha seda, et võeti tõsiselt. Aga miks nüüd, vaata, kui varem on olnud ikkagi sageli see, et Premier League klubid eriti suhtuvad Inglismaa karikasarja kui sellisesse noh, tüütusse kohustusse. Mm-hmm. Eriti siin kolmandas, neljandas ringis, et kui sealt juba edasi jõutakse, siis ollakse võidule seda pärast lähedal, et suhtumine muutub. Aga ma arvan, siin on kaks põhjust. Üks on see, et klubisid, kellel on nii-öelda võidusurve või kohustus midagi kätte saada, on tekkinud ikkagi rohkem kui nüüd oli varem. Ehk et ambitsioonikate võistkondade hulk on suurenenud, mis tähendab, et iga seda võimalust ikkagi seda mingisugune trofee kätte saada hinnatakse põhjalikumalt ning seetõttu ei lubata endale seda ükskõiksust. Aga teine on ikkagi ka tabeliseisust tingitud, ehk et Premier League'is tabeliseis ei ole ülearu ärev. On tegelikult praegu ju tunnetuslikult niimoodi, et need kolm kõrgliigasse tõusnud klubi on kõige tõenäoliselt need, kes sinna välja langevad. Ehk et ei ole sellist olukorda, et sinna 8-9 klubi peaksid muretsema praegu,
kui meil on hooaeg keskpunktis, et pagan, me võime välja lennata. Tegelikult muretsevad selle üle ainult need samad kolm tõusnud klubi, Burnley, Luton, Sheffield United, ja kõigil teistel on isegi põhjust kerge optimismiga olukorda vaadata. Et noh, et Forest... Vahed ei ole suured, aga ütleme, kui me vaatame nagu seda dünaamikat seal, siis ja. Ei ole hullu. Noh, okei, Brentfordil on olukord kehva, aga ka Forest ja Everton, ma ei usu, et nad tohutult mures on hetkel. Nii et eks see vast tingis selle, et seda karikamänge võeti tõsisemalt kui muidu ning noh. Aga noh, seitse kõrgliga klubi vaatasin ikkagi nende jaoks kõige, juhtus kõige hullem ja kõige hullem ei ole siis see, et nad kaotasid, et kõige hullem nende jaoks on see, et nad mängisid viiki. Just. See tähendab seda, et see noh, ei jäta neid päris talve pausita, aga ikkagi selgelt kärbib seda. Plus siis nagu olukorras, kus noh, oleme ausad, et noh, see nagu ei ole sul prioriteet ikkagi, eks ole see karikamäng ja sul kaob ära see võimalus. Et seal siis muidugi kaks on omavahelist paari Premier Leagueist, kes viiki mängisid ja noh, siis mõned veel. Aga tegelikult kaks mängu, mida nagu võib esile tõsta, üks oli siis mängu eelselt, sest mäng ise osutus ikkagi suhteliselt igavaks, Sunderland Newcastle, derbi küll, aga noh, seal mängu eel veel siis... suutis kuidagi Sunderland sellise lollusega hakkama saada, et kaunistas oma mingisugused paarid Newcastle'i loosungite ja kirjadega. Ja, selle osas seal ma tõesti saanud. Mis oli ette lähtud külalisfännidele, aga no, tegid, mõtlesid, et me kuidagi... oleme siis nagu külalislahked. Jah, yeah, jah. Yeah. Et noh, ma ei tea, see väga, väga huvitaks, kus millisel koosolekul sellise järelduseni jõuti, et see on hea no, idee. Võeti mingit Sunderlandi toetab, võtsid selle hästi kokku, et noh, et mis iganes, et vabandate ja teete ümber, et noh, vahet ei ole. Newcastle fännid irvitavad, meie oli 50 aastat selle asja pärast. Minu mõttes need olid ex-mängijad lausa ja noh, nagu see ühesõnaga piinlik. Aga noh, mäng ei olnud piinlik, aga Newcastle oli ikkagi üle, nii nagu eeldada võis. Ja eks seal oli see väike stiimul ka, et Eddie Howe jaoks see oli mäng, mida ta ei tohtinud mitte mingil juhul kaotada. Aga üks asi veel selle mängu kohta, nägi, kuidas Newcastle mängu järel võitu tähistas. Aga no see on normaal. Tegelikult see ei ole väga tavaline, et see võistkonna foto, selle võidu foto, see tehti fännid ees, ehk et staadionil koguneti siis noh, tähistati kõigepealt nagu ikka fännidega koos võitu ja siis oli abitreener Jason Tindall oli see, kes oli orgunninud või tult mõtlen. No ta on kõva orgunnija seal, jah. Just, et teeme nüüd niimoodi, et fännid on selja taga ja vaadake Newcastle sotsi meedias on need fotod olemas ja näha, väga vinge, meid väga selle, vinge. Need on selle jaoks, et ka Sunderlandi fännidel oleks midagi mida meenutada. Yeah. See tehti selleks. Aga mõtled sellise võtted, et noh, kõik saavad ju aru, et Newcastle olukord on praegu keeruline. Nad on Premier League'is järjest kaotanud ja et noh, lüpsta see emotsioon, mille järele oli janunetud, mida igatseti, et lüpsta sealt see viimane välja, tehakse veel selline lükke ka, et oma suurima derbirivaali kodus teed sellise võitu tähistava foto kestet staadionit. No, väga õige. Jah. Aga Arsenali Liverpooli mäng oli siis selline, kus kõige kõvemat selgelt kõige kõvem paar on sportlikus plaanis, liigamäng oli all, see jäi 1-1, nüüd siis Arsenal kaotas ja noh, esiteks üks asja on see, et Arsenal meenutas nii-öelda vana head Arsenali, ehk natukene taheti nagu palliga väravasse joosta tundus kohati oli ja asi kaks oli see, et me ei saa üle ega ümber ikkagi sellest tulemusest seitsmest viimasest mängust kõigis sarjades Arsenalil üks võit kaks viik ja nüüd siis neli kaotust ja see oli juba kolmas kaotus järjest, ehk et noh, me nüüd vaatame siin Arsenali nagu tabeli seisu, eks ta sõike, nagu mulle meeldib öelda, Ansipi kriis on natukene, aga eks ta kriis on nagu Arsenali jaoks kindlasti. XG selles mängus Soccerstandi andmetel Arsenal 1,71, Liverpool 0,65, aga mänguseis 0,2 no, Liverpoolile. Jah. Et ikkagi need esimese poole ja löömata võimalused. Liverpoolil ei olnud mitte ühtegi hukka lastud väga head võimalust. Okei, seal ka Lait kolises, eks ole, seda võib arvestada no, liia naa. See Trenti löök ja Diego Jota löögid, need ei olnud luhatud võimalused. See, et on sellised... Et nad suutsid seal sellise latjale peale löögi välja võluda. Spekulatiivsed löögid natukene. Ja, et nad suutsid seal latjale peale löögi välja võluda, oli juba nagu kiduvärt asi. Aga löödi oma võimalused ära, eks ole, Arsenal enda omasid või oma võimalused, jah, kaks võimalust siis ära, eks ole, Arsenal enda omasid ei löönud ja nii lihtne ongi see jalgpall. No. Ja noh, ütleme, vigade paranduse võimalus tuleb nüüd kohe liigakarikas, aga ega see nagu praegu Arsenali jaoks midagi väga head ei toota see seisetkele.
ei , noh , sealt ikkagi see psühholoogiline pauk on vähemalt sama tähtis kui see sportlik , et noh , et okay, karikasarjast langeti välja , aga ma pakun , et noh , see karikasari iseenesest niivõrd suur traagika ei ole , aga just nimelt , et see kandub üle , võib kanduda üle Premier League'i , Arsenalil ei ole liiga karikat , Liverpoolil on . vabandust , jah , just muidugi Arsenalil . Arsenalil ei ole siin midagi vigada parandusid , neil on 20. jaanuaril järgmine mäng Crystal Palace'iga ja kus nad lähevad platsile , noh , hirmust värisedes piltlikult öeldes , et neljas kaotus järjest ei tuleks , on ju , kõikide sarjade peale kokku . Aga jah , et Arsenali see palliga väravasse jooksmine torkas eriti just esimesel poolel , kui mänguline ülekaal oli nende päralt , pealelöökide arv esimesel poolel 13-2 Arsenali kasuks . mingi olukord , kus Kai Havertzi läks palliga ja oli esimene variant tal lüüa kuskilt sealt 18 meetri pealt ja täiesti nagu loogiline löögikoht , aga ei , tegi veel paar puudet , mängis trahvikasti , siis tuli mingi käkk sealt , on ju . Et see oli nagu minu jaoks kuidagi selline märgiline või sümboolne , mis just nimelt võttis kokku selle , et Arsenal ei omanud seda rünnakul , seda noh , lõplikku sihti , samas nüüd küsimus , miks mängis Kai Havertz üldse ründajana seda mängu , et miks Edin Ketiah pingile jäeti ? Ja noh , lõpuks on seis see , et Arsenali hinnang Arsenalile oli mängu järel Inglismaal ikkagi üpris ühene , et see klubi peab endale ostma nüüd korraliku ründaja . Ian Wright sõnastas selle väga hästi , et vajame tapjat . no jah , mis peale muidugi Irvambad ütlesid , et ega see Havertz nii halvasti ka ei mänginud , aga et jah , neil on vaja nagu meest , kes paneks pallid väravasse , et noh , Gabriel Jesus nagu temast oodati seda mingil määral , tuli , oli hea ja nüüd on nagu täiesti ära vajunud . vigastatud eile . no nüüd jah , vigastused on seganud , aga noh , mõtlen üldse viimasel ajal , kui ta ka terve on olnud , eks ole , siis noh , Havertz ei olegi seda tüüpi mängija lihtsalt . Seda tegelikult isegi nagu öeldi , kui ta tuli kohe , et noh , nii-öelda nagu selles mõttes vale mees toodi , et sellist mängijat ei olnud tingimata Arsenalil tarvis . vaja on meest , kes paneks pallid väravasse , Havertz on hästi mänginud tegelikult . Havertzit kasutatakse ju , Arteta kasutab teda hoopis ka keskväljal , et jaa , see on teine asi , eks ole , aga just see , et seal nagu oli veel mängijaid , aga vaja on meest , kes paneks , kõige rohkem oli vaja meest , kes paneks pallid väravasse . Seda ei ole . no Ivan Tsoonist muidugi räägitakse juba kõige rohkem , et tema jaa ostmine Brentfordilt , noh , ta võistluskeelt peaks üpris varsti läbi saama , et see võiks olla päevakorras , aga ta noh , miks neis , kas ta lõi siin kontrollmängus kübarada neid kontrollmänge suletud uste taga , neid ta võib mängida , et on täis tahtmist , aga Thomas Frank , Brentfordi peatreener , ütles ka , et see peab ikka väga suur summa olema , millega mees ära läheks meilt ja ma ei ole päris kindel , et Arsenal , kes suvel tegelikult kulutas üsna kõvasti , eks ole , Declan Rice'id ja kõik asjad , et kas neil üldse pole süvenenud nende financial fair play seisu , aga et kas neil üldse on varianti väga palju välja käia ? nojah , ja Brentford on ju jah , tõesti üks neist satsi , kes võib natukene muretseda või peab muretsema oma Premier League'i staatuse pärast , et kas nad tahavad sellises olukorras müüa maha ründaja , kellelt ka nemad saavad kindlasti kevadel väravaid oodata , see on mõnevõrra küsitav . ja tõenäosus on suur , et Tony't nüüd ei pea selles mõttes ka müüma , et kui ta nüüd tuleb tagasi ja lööb , et siis saab teda ka suvel müüa suure raha eest , kui on tahtmist . no isegi kui välja kukuvad , saab ikka müüa . noh , tõsi , natuke väiksema raha ma ei usu , et nad kukuvad esiteks , aga noh , jah. saab . aga noh , ühesõnaga , et Arsenalil oli ikkagi enesekindluse probleem ja noh , teiseks pooleks Jürgen Klopp tegi noh , tegelikult lihtsad lükked , ta ei teinud ju vahetusi vaheajal , aga ta tõstis Darwin Nunez'e vasakusse äärde , kus too mängis siis Ben White'i vastu , Ben White ei saanud enam rünnakule lülituda , sest Darwin Nunez hoidis White'i kogu aeg surve all ja see halvas mõnevõrra üllatuslikul kombel Arsenali ründemängu ning avas Liverpoolile hoopis uue dimensiooni , ehk et see lahendus , jah , Cody Gakpo mängis sellist , siis teisel poolel sellist , nii kaua kui ta mängis , 15 minutit mängis sellist vale üheksat , ta oli täiesti nähtamatu , aga tema roll oligi lihtsalt seal keskel olla , et Darwin Nunez saaks ühel äärel Luis Diaz teisel , aga ennekõike Darwin Nunez oma äärel asju teha . ja Nunez sai muidugi pärast mängu kriitikat ka , et jättis oma võimalused jälle löömata , minu meelest noh , need võimalused nüüd teab , mis nii head ka ei olnud , et ta sealt tingimata värava oleks pidanud lööma , aga minu meelest puhtalt sellega , et ta sinna vasakule äärele viidi , et ta seal oma selle jõulisuse , sirgjoonelisusega palli ülespoole vedas , ta venitas Arsenali lahti ja see tekitas lõpuks Liverpoolile võimaluse mängu sisse tulla , ennast paremini väljakul kehtestada , Arsenalis sisse puges sellega mingisugune kahtlususs , noh , no ütleme , et seda polnud niimoodi sinna väga raske istutada ka , eks ole , kui sul eelmised mängud on nii läinud , nagu nad on läinud . ja niimoodi kõikide nende asjade koosmõjul lõpuks tekitati see , noh , ei saa öelda , et surve nüüd , mis Liverpooli päralt teisel poolel oli , aga tekitati piisavalt palju ründemängu , et noh , lõpuks
Jakub Kivier lõi selle õnnetu oma värava, kus siis noh, Trent Alexander-Arnoldi senderdus muidugi sellest karistuslöögist oli super, et see oli, noh, ta oli nii ebamugav kaitsjavale võistkonnale kui vähegi võimalik ja niimoodi sihile jõuti. Ja no Jürgen Kloppi jaoks muidugi see võit oli väga magus. Ja mulle tohutult meeldis see lükke, mille ta tegi 75. minutil. Curtis Jones, Harvey Elliott pingile, 20-aastane Connor Bradley, 18. Bobby Clark väljakule. Kumbki sel hooajal Premier League'is mitte minutki mänginud ei ole. Ehk et noh, ikkagi reservmeeskonna mehed. Ja minu meelest ta nagu selle käiguga kuidagi öelda, andis mõista nii omadele, aga ka vastastele, et kuulge, kutid, kõik siin, me võime reservida kõige selle mängu siin võita, et pole mitte mingi probleemi. See oli nagu tohutult, noh, ülbe ühetividi, aga mul tunne, et üha geniaalsem, ta oli selline psühholoogiline võtte ühe sõnaga, et see käik niimoodi teha. Veidi Bradley seda sportliku ülbust ei ole, siis see ei võida ka. Ja, ega Bradley ja Clark, ega nad väljakul teab, mis palju millegiga silma ei paistnud, ei halva ega hea, aga mängisid koha enam vähem välja. Noh, Martinelli kontrollimisega, kes seal tärvelt neid proovis kvalitada, said ka enam vähem hakkama, kuigi no lõpuks pidi Ibrahima Konate keskel ikkagi need kõik viimased klaarimised tegema. Ta on üldse väga hea muus ju seile keskaitses, kui Virgil van Dijk polnud. Nii et kokkuvõttes Liverpool, kes mängis ilma van Dijkite, kes oli haigestunud, ilma Endota, kes on olnud nende viimast kahe kuud sement tegelikult keskväljal, kes on Jaapaniga Aasia meistrivõistlustel ja ilma Salahite, kes on Egiptusega Aafrika meistrivõistlustel ja Virgil pärast kehva esimest poolaega kogus ennast ja võitis Arsenali niimoodi, et lõpus mängisid kaks täiesti noort kutti väljakul. No see oli super õhtu Liverpooli jaoks ja no, neil on kindlasti väga julge tunne minna vastu nüüd sellele liigakarikasarja poolfinaalile, kus neil on vastas Fulham. Ja just nimelt ka julge tunne minna põhjusel, et nad saavad... Noh, ma arvan, nad said väga selge empiirilise tõestuse, et vaatamata liidrite puudumisele nad saavad hakkama. Ja nad, noh, Võõrsil Arsenal on üks keerulisemaid ülesandid üldse, mis on me Premier League'is võib praegu olla, ja nad said hakkama. Ja, küll karikas, aga siiski. Yeah. FA Cupi kolmandas ringis veel selline huvitav asi, et loosi tahtel mängis 10 Londoni klubi kodus. See oli nüüd, eks siin neid on laiali ka jaotatud, noh, rõhutame siis ka, et tegelikult see FA Cup ei ole veel läbi, et see kolmas ring ei ole veel läbi, et mitte on kordusmängud, vaid kui me siin esmaspäeval salvestame, siis sõnastaks nii, et esmaspäeva õhtul on veel Manchester Unitedil suurepärane võimalus kaotada Wiganile, kes mängis kunagi Premier League'is, nüüd mängivad League One'is. Uh-huh. Aga mäng oli Wigani kodustaadionil ka, nii et seal on šantsi küll. Aga Londonist nii palju, et noh, loomulikult see oli Londoni politseile täielik õudus ja peavalu, sest et neid kõiki mänge turvata on väga raskeks, nad kuidagi seal nädalavahetuse peale laiali lükati lõpuks, aga The Athletic võttis väga huvitava nurga alt vaadata sellele asjale, et viimase, ütleme, mõnekümne aasta jooksul on väga paljud klubid kolinud uutele staadionitele. Ja Inglismaal näiteks Bolton, Stoke, Coventry, Reading, kõik millalgi Premier League mängijad. Isegi, kus ma käisin kevadel vaatamas, Shrewsbury. Nad on kolinud linna serva. Just, ja seal oli sama asja. Shrewsbury samamoodi, eks ole. Aga need olid siis just ilmselt valitud nagu Premier League klubid. Ja. Bolton näiteks oma endisest staadionist mõõdeti, kunagi vanasti mõõdeti linnade vahemaid, ma ei tea, kas siia maa postkontorist. Need enamasti asusid kuski linna keskel. Nemad mõõtsid aga lihtne, mis on nii öelda jalgpalli väljaku postkontor, loomulikult see punkt, kus pall mängu pannakse, ehk keskpunkt, keskpunktist keskpunktini. Said näiteks kätte, et Wimbledon, mis nüüd siis on see AFC Wimbledon, nii-öelda kunagi see Wimbledoni noh, sisuline nagu õiglusjärglane, mitte MK Dons, vaid nemad, et seal on 350 meetrit vahet näiteks. Ja. Tottenhamil ütleme on veel väiksem vahe, sest nemad ehitasid sisuliselt oma vana staadioni ümber uue staadion, enam võib nii öelda. Aga näiteks... Arsenalil ilmselt kaala kilomeetri on ju. No vähe ühesõnaga, äkki oli see kilomeetri või midagi, aga Boltonil näiteks vahemaa 7,9 kilomeetrit, Brightonil 6,9, ehk noh, ikkagi päris kaugel ja kuskil linnaservas. Ja seda me oleme näinud ju mujal ka, et ikkagi noh, sõidad trammiga linna äärde ja siis sealt saad veel kõndida. Aga jah, toodi muidugi ka välja, et näiteks Middlesbrough, Derby, Sunderland, Southampton, kõik on natuke ikkagi nagu, või no ütleme siis oluliselt nagu lähemale.
ehitanud või siis täiesti vana asemele, nagu ma on ka mängitud nii, et mõja kuskil. Southamptonist hetkel ma käisin ka nüüd sügisel. No, eks see sõltub, mis ta, sul on saadaval ja nii aga, jaa, aga ikkagi ta ei ole linna keskel. Ja, ta ei ole, ta on ikkagi... No nad võrdesid praegu lihtsalt nagu vana staadioniga, et ega need vanad kõik ei olnud keset linna. Ta on ikkagi suhteliselt keset ei midagi. Just. On see Southamptoni staadion, kust on kesklinna selline 20 minutit jala visata, kiired kõnnakud. Ta ei ole kaugel, aga ta ei ole ka lähedal. Ja teine see, et tal ümber ikkagi sellist nagu siirast elu ei ole. Ja see, oligi, see on see võtme vasi. See oligi loo mõte, nagu, et kui näiteks... Inglismaal hakkati staadioni ümber ehitama ju selle Taylori raporti järgi, mis siis avaldati pärast Hillsborough katastroofi ja mis, kus siis põhiline point nagu staadionite jaoks oli see, et ikkagi kõik kohad peaksid olema istekohad, seda on nüüd alles hakatud seda turvalisi seisukohti tagasi tooma staadionitele, aga üks esimesi 90-ndatel oli Millwall, kelle staadion oli ja on ka praegu The Den, aga noh, vana oli eesti keeles ilus sõna olemas pommi auk, seal seda kõik kartsid, keegi sinna minna ei tahtnud, kole koht. Sellega on praegu näiteks nii, et kui sa kõnid uuele The Denile, siis sa möödud lihtsalt sinna, muidugi kortermaja tasemele ehitatud, aga sa möödud vanast, ehk et see kultuur kõik nagu elab, kõik teavad, et siin oli vana staadion. Arsenali kunagi isegi kaalus Wembleyle kolimist, kaaluti Spursiga staadioni jagamist argumendiga, et Milano klubid saavad jagatud, miks me ei peaks saama. Keegi vist praegu ei kujuta väga ette seda enam, et see võimalik oleks, aga mingil hetkel oli. Wembley puhul vaadati, et see on liiga suur, me ei täida ära seda. Ei ole mõtet. Ja lõpuks siis osteti ikkagi oma mingi 250 maatükki erinevalt, et omanikelt välja, ehk et keeruline oli, aga no põhimõtteliselt võeti ka seal artiklis kokku, et enne oli nii, et tulid metroost välja, keerist paremale ja staadion oli seal, nüüd keerad lihtsalt vasakule ja lähed üle mingi raute silla seal, eks ole. Enne ja... keerasid vasakule, nüüd keerad paremale. No, Arsenali rongijaamast välja. Sõltu, kust poolt tuled. Okay. Oli, rongijaamast üks, oli mingi metroojaamast vist okay, nagu teistpidi. Aga no, Spurs mängib nagu öeldud samas kohas, need ka kaalusid igasugust kolimist oli ka õhus näiteks. Paljud tahtsid 2012. Aasta olümpia järel, tahtsid olümpiastaadionit. Väga paljud tahtsid. Tahtis ka Tottenham. Leighton Orient tahtis. Leighton Orient tahtis, kes esitas ju vist valitsusele nagu täitsa... Ei, ta läks kohtusse. No, läksid kohtusse, jah, esitasid nagu täitsa noodi nii öelda, et tuleb mingisugune West Ham siia, võtab kõik meie fännid endale. Mis, noh, on mõnes mõttes aru saada, aga no praegu on ikkagi see, et Ida-Londoni klubi mängib ikkagi Ida-Londonis, ehk West Hamil oli tegelikult sealt Pooling Groundilt noh, umbes natuke alla 4 kilomeetri linnulennult, noh, Spursil näiteks olnuks 8. Et noh, oleks olnud nagu natukene imelik. Isegi Fulham tahtis seda, Fulham, kellel on siis Premier League üks väiksemaid staadionid, Craven Cottage näol isegi pärast seda nüüd uue tribüüni avamist ja kõike. No, nemad oleks olnud üldse 10 kilomeetri kaugusel, aga see oli vist siis, kui neil see rikas omanik oli ja kes tahtis lihtsalt suurt ägedat asja, et nemad ei oleks seda olümpiastaadioni tammugi ära täit. No jah, Fulham oleks läinud risti üle kesklinna teisele poole. Täiesti teise kohta, eks ole. Et läänel on, no ütleme, noh, täitsa läänes nad ei ole, aga olümpiastaadion, tõsi, olümpiastaadion on selles mõttes natukene nüüd teistmoodi asi, kus West Ham mängib, noh, nüüd on London Stadium on ta nimi, on, et ta on, no, selle kõrval on tohutu suur kaubanduskeskus. Mm-hmm. Ikka selline kaubanduskeskuste suurte mölakate seas see kõige suurem mölakas peaaegu. Mm-hmm. See, ja noh, seal nagu aga mul on ka tunne, noh, nii palju kui ma käin olen, et ka seal sellist orgaanilist elu on ikkagi natukene vähevõitu, samas see staadion ise paikneb ikkagi olümpiapargis, et ta on natukene teissuguses üldse ümbruskonnas. No me ju mäletame, kui West Ham sinna kolis, siis alguses mängud olid kuulsad selle poolest peamiselt, et tribüünil kakeldi ja noh, et seal ka fännid olid kurjad. Okei, meeskonnal ei jäänud ka hästi, see võimendas. Aga edela Londonis näiteks head näite, et see sama Wimbledon, kellest oli juba juttu, noh, muidugi selles mõttes veel selle Lemkeid on siin läks ju üldse hästi, et nad sinna Milton Keynesi kolisid, et nagu nüüd on välja tulnud, et kes tahtis neid viia Dublinisse ja kes Belfast ja ma ei tea midagi ikka, et see oleks nagu veel kõige jaburam. Aga Brentford, nende uus ilu staadion, minu mõelest väga efektne väikse staadioni kohta, on sellest legendaarsest Griffin Parkist, kus igas nurgas oli mitte ainult see kõrge valgusmast, vaid ka pubi.
Käinud, sa oled ole, läbi käinud. Ma olen Griffin Parki käinud. Ma tunnistan ausalt, ma olen käinud staadionil, aga ma ei ole kõiki pubisid toogord ei käinud läbi. Jah, ma ka... Et, staadion oli ikka tõeline selline vanakooli kuut, aga ehe nagu samas. Aga nemad on kilomeetri kaugusel. Et said jääda samasse kanti. Proovivad jääda samasse kanti. Just, Chelsea näiteks isegi, kui oli juttu Chelsea kolimisest sinna Battersea elektrijaama, mis nagu avand nägi ju jube äge välja. Seal tornide vahel seal mängitud, eks ole, sinna grundile. Aga see oleks ka olnud ainult 3 kilomeetrit. Et ei midagi hullu. Ja noh, võrreldakse siis noh, üks näide kas või Atletico Hispaanist, Madridist, kes kolis ju täitsa kuskile linna äärde. Et loomulikult on selge, et noh, maad ei ole, maa on kallis ja Londoni asustustihedus on ju noh, maakeeli öeldis jõhker. Et seal leida seda kohta, kui Arsenalil juba läks nii palju eks ole aega ja raha ja vaeva ja et need teised on ikkagi need kohad kõik leidnud, et see ongi väga keeruline, aga et nad on suutnud jääda ikkagi nii-öelda oma juurtele truuks. Noh, muidugi on ka selge, et kui sul Brentford koliks kuskile teise kohta, Brentford on nimega seotud, või nime kaudu seotud kohaga, Londoni piirkonnaga. Et nad ei oleks siis enam Brentford, kui nad oleks kuskil teises linna otsas, aga noh, meile Viimsi ei lähe tabasallu Viimsina, eks ole näiteks mängima, see ei oleks mõelda. Aga seal ka enamik suured on nüüd endale ikkagi saanud staadionid uuendatud, et seal ongi ainult Chelsea on jäänud suurtest, kellel on uut areeni vaja. Noh, Palace'i Selhurst Park on ka ikkagi ajast ja arust vähemalt osatribüünid sellel, aga noh, ei ole kuulda, et nemad oleksid plaanimas kolimist. Nad pigem on rahul ja uhked selle. Pigem renoveerivad ja noh, Chelsea puhul üha enam ka kuulda seda, et ikkagi nuputakse varianti, kuidas Stamford Bridge üles putitada sellepärast, et seal lähedal, no mingi koht seal lähedal pidavad olema, mida nagu, mille peale mõeldakse. Aga laiendada seda ei saa, see on nagu täiesti selge. Seal sellised variante nagu praeguses Stamford Bridge'i koha peal ei ole. Tottenhamil näiteks vedas, et nad said tõesti ehitada, osta ära mingid naabergrundid, eks ole, lükata mingid asjad seal maatasa, okei, seal oli ka vaidlusi kõvasti, et kas nüüd noh, pressiti peaaegu välja kelletki need, aga noh, need vaidlused on alati. Ja nad said ehitada sama koha peale, isegi mängida White Hart Lane'il edasi, eks ole, siis vahepeal kolisid Wembley. Aga see piirkonnas olemine või noh, piirkonda jäämine just nimelt selle kultuurkihi eheduse mõttes on ülimalt oluline. See oligi jutu mõte tegelikult. Kas sul on ümberringi need traditsioonilised kogunemiskohad, kus on kus fännid saavad kokku teada, et nende vanaisad said samas kohas kokku. Ja et neid, sa võid pubisid ehitada sinna samas olümpiaparki vastamistaadioni ümber 10 tükki, aga ükski neist ei kanna sellist ajalugu. Just. Sa võid selle võtta isegi kuskil seal teises kohas tükkideks viia sinna ja ta ei ole ikka see sama, sest vanaisa ei käinud seda teed. No umbes nii on, jah. Ja selline traditsioon on oluline osa sellest jalgpallikultuurist ja noh, tõsi on see, et eks need uued staadionid, mida on siis jah, väiksemates linnas ehitatud sageli kuskil linna äärde, need on olnud ikkagi absoluutselt vajalikud asjad, et need vanemad areenid on olnud omadega ajast ja arust. Ja noh, kõik need uuendused on vajalikud. Ja. Aga jah, et need, kellel on õnnestunud hoida seda siis linna keskmes või sellises ehedas keskkonnas, eks neil ole vedanud samas. Oleks võinud minna palju halvemini, seal artiklis toodi ka välja, et kus olid peale selle sama Wembley veel mingid Arsenali plaanid ja mis on Tottenhami plaanid olnud, et need võiks olla hoopis teises kohas, aga selles mõttes on tore, et ajalugu elab, et kui tihti isegi minu mõelest alustatakse ka ülekanne, et näiteks Arsenali mängust nii, et võetakse suur plaan kuskilt helikopterilt või kusagilt. Eilegi oli nii. Taamal, no võtta, üsna tavaline, eks ole. Taamal on uus Emirates, aga eespool ikkagi, kui sa oskad nagu näha, siis sa näed ära ka selle Highbury koha, kuhu on praegu siis juba majad küll ehitatud. Ja, aga Highbury, leitab. Highburyt praegu vaatama minnes, see on siis Arsenal endine kodustaadion, selle ühe tribüüni fassaad on arhitektuuri mälestis ja see on jätkuvalt, noh, nii-öelda näeb välja nagu jalgpalliareeni fassaad, kuigi selle tegelikult sees on nüüd korterid ehitati kortermajadeks kogu see staadioni ala. Nii et aga mõistati ajalugu hoida. Nii jaa, aga seda, kel võimalik Londonis minge vaatama, see on päris huvitav vaadata. Üks asi, mida veel võib hakata Londonis võib-olla vaatama järgmisel hooajal on Kylian Mbappé. Nimelt eile väga huvitav artikkel ikkagi The Times raporteerib, et Mbappé on Madridi Reali mingi praeguse lepingu pakkumise, mida Real oli soovinud siis, et jaanuaris kindlasti allkirjastataks nagu tagasi lükkanud, et mitte öelda Reali kukkele saatnud, et ta ei taha
alluda mingisugusele survele ja pidavad kaaluma Premier League'iga liitumist. No kas see on nüüd soovmõtlemine The Timesi poolt, kuigi noh, The Times on üldiselt ajaleht, mis täitsa nagu tühja koha pealt ei kirjuta. No, no selle peale koheselt, press. Koheselt kontreeris muidugi Hispaania ajakirjandus ja teatas, et Mbappé on Realiga lepingu teinud. Aga seal on nüüd see nüüd vaata, kui Hispaania ajakirjanduses on väga palju väljaandid, mis on väga selgelt, kas Reali või Barsa nii-öelda mitteametlikud häälekandjad, siis noh, The Times on küll, muidugi jah, ta on nii-öelda Briti ja Inglismaa kultuuri ja noh, nii-öelda nende eest seisja, aga tal ei ole mingit, ta on ikkagi selgelt sõltumatum, on ju. Ja, ühegi klubiga ei ole ükski Inglismaa väljaane seotud kuidagi. Aga noh, tähendab, seda nüüd, et kuhu, noh, Mbappé puhul mainitakse, et Liverpool on olnud neist temast huvitatud ja sellest seda juttu on ka varem olnud, et Kloppil pidavad Mbappé meeldima äkki vastupidi ka. Ma arvan, sellest kõigest meil praegu rääkida pole mõtet, sellepärast, et see on tõesti tohutult spekulatiivne, aga üks asi, mille üle oleks huvitav spekuleerida ja arutada on see, et mida teeks Kylian Mbappé liitumine Premier League'iga. See oleks tegelikult... Ma mõtlesin, sa lähed nagu sellega, et mida teeks Kylian Mbappé, mis meil on see nüüd, Stoke on väljas, aga Luton on praegu vist see. No, vihmasel teisipäeva õhtul Lutonis. Jaa, no, seda saaks siis ka näha. Aga, ei, no mis tal siin viga on, ta mängis ju siin karika mängu alles ju mingisuguse Prantsusmaa võistkonnaga, kes 8000 kilometrit lendas, sai 0-12 või 0-13 pähe ja lendas tagas. Aga üldiselt, et kogu see praegu teema on nüüd üles tõstetud, on, muudab Kylian Mbappé järgmise otsuse, on see siis Paris Saint-Germain, on see Madridi Real, on see midagi kolmandat, veelgi põnevamaks ja võimalik, et jalgpalli maailma jõujooni, kuidas öelda, paika sättivaks. Sellepärast, et kui Hispaania kõrgliiga peaks nüüd Mbappéest ilma jääma nii, et Mbappé läheb Inglismaale, siis see on Hispaania jaoks tohutud valus pauk. Kui niimoodi, et ta jääb Paris Saint-Germaini, siis see on neutraalne lahendus. See nagu midagi ei mõjuta. Aga kui Premier League võidaks praegu Hispaania tippklubidega võitluse Kylian Mbappé nimel, Ma parandan ühe veaasti kiiresti. Ma panin Lilli ja PSG mängud praegu rõõmselt ühte patta. Lill mängis nende kaugelt tulnutega ja PSG mängis ühe kuuenda liiga amatöör okay. satsiga lihtsalt. Aga et see oleks midagi väga noh, suurt olulist ja noh, seda teemat on nüüd huvitav jälgida. Mbappé leping PSG-ga lõpeb käesoleva hooajaga. Tal on nüüd õigus rääkida, kellega ta tahab, nii palju kui ta tahab, sest et kuna tal saab see läbi suvel, siis nüüd on 6 kuud on aks juba jooksma. Aga ma just mõtlen, et huvitav, kas Real Madrid oleks äkki Mbappé jaoks nagu selline liiga lihtne valik või? Kas see on äkki, et tegelikult igasugune loogika ju ütleb, et mine sinna ja noh, saad võita kõik selle, mis sul Paris Saint-Germainiga võitmata jäi. Aga et miks nagu noh, kõva sõike 98% jalgpallurid ikka tahab nagu Real Madridi, et kui Real Madrid ja sind väga või tahab, Barsasse, ikka väga tahab, siis sa ikka lähed. Ja noh, ei ole isegi küsimust. Jumale eest, võtke, ma tulen mängi tasuta. Mbappé on nii kõva mees, et kui vaja, siis lükkab tagasi ka selle pakkumise. Ta ikka tahab hoida nagu vist võimalused nagu avatuna. No, ma ei usu, et ta üritab sellega kuidagi oma mingit, ma ei tea, hinda seal üles ajada või palka. Ma mõtlen, ütles niimoodi, et, noh, et kui oletame näiteks, et ta on Liverpool, kuhu ta lõpuks maanduks, siis Kylian Mbappé liitumine mõne Premier League klubiga, ükskõik millisega, oleks kõigi selle klubi rivaalide jaoks muidugi sportlikult mõttes suur mureallikas, aga samas mul on tunne, et Premier League liikmetena oleksid nad tohutult õnnelikud, et Mbappé on valinud nemad ja mitte Hispaania. Üks asi, mis Premier League'il kripeldab viimasest 15 aastat, on see, et Lionel Messi seal kunagi ei mänginud. See on üks selline, on, üks väheseid puudujääke. Linnukesi, mis on, mida ei ole suudetud täita. Et ülejäänutega pole vast nii suur probleem, Neymari ei igatseta näiteks või niimoodi. Aga et noh, Messi Premier League ikkagi kunagi ei tulnud. Et kui Haalandi nad said nüüd kätte, Bellingham pole ka veel seni mänginud, aga juuda mingil hetkel jõuab reaalist ilmselt. Arvan, et tema järgmine samm võiks nagu olla sinna. Aga Mbappé on praegu number üks selline ihaldusobjekt, ma julgeksin öelda, sest et Bellingham ja Haaland hetkel ei ole turul, on ju. Aga noh, muidugi
suur küsimus on see, et kes talle palka jõuaks maksta. See võib panna seal piirid ja ütleme, noh, näiteks esimene variant Man City, noh, neil on oma Haaland olemas, et seal võib olla läheb paljuks. Aga ühesõnaga, see on spekulatiivne, tõmbame saatele joone alla ka sellepärast. Ühes meil läheb muidu jutter hirmus pikaks. Aga üks mõte veel siia juurde, et sellel võib olla ka mõju laiemale jalgpallipoliitikale, kui me räägime kõikidest, noh, just mõte, kuna need jõujooned Inglismaa Hispaania vahel on pidevas muutumises ja see konkurents on tihe, siis sellel otsusel võib seal, see võib tekitada ka mingid jalgpallipoliitilisi tagajärgi. Need kisuvad nii kui nii seal kogu aeg oma vahel, eks ole juba, et seda on ikka. Huvitav jälgida. Kindlasti põnev jälgida seda ka, mis nädala jooksul toimub, aga juba järgmisel nädalal siis sellest räägimegi. On siin, jah, mänge tulemas igasuguseid ja nagu öeldud, veel FA Cupi sellele kolmandale ringile ka tõmmatakse esmaspäeva õhtul joon alla. Vaatame siis, millest nädala pärast on rääkida. Aitäh teile vaatamast, kuulemast ja kohtumiseni.